Hi guys. So our juice tá méid dúircha gurí rá bhfuil mé ceart go leor. Tá anna cuid cáinte fum Twitterach go háirithe. Daoine rá go bhfuil an sláinte níos fearr na mise. Gom tá aithne anna bheith agam an sláinte le fada. Cosum le ag rangan yoga agus ag Sruth BEO agus níl aon teanna sadring, níl aon comórta sadring agus is rud seo a crothíú go thomláin. Aon sé cíal ag comparáid a dhéanamh idir an sláinte rud atá mana bhólg ag na héine agus na táinte rud atá ag cúpla duine a bhfuil an tá orthú. Tá muid difriúil agus níl muid i gomórtas lena chéile. Cé duine tháinig Jack Bhallum. Béarla cliste. Dúirt béarla is seanna cara an béarla lomsa téim siar bhd. Óidir scéalta atá a gcuing a gréinós. Dúirt béarla, you know, Don éis dóing le na héine a dúirt tá béarla Gaeilge briste níos ar an mbeidh se an seo mar príomh-theanga an domhan sibíalta. No. So sin mise níl aon rud le ceilt heile. So bear go bua ní sé fáda go a grúh agus slán. No, ní slánta, slán.